Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. É ná cɛ ná mi, Royal TV mitɔn gbǎví nǔkpɛ́nnɔ ɖě dɔn sɛkpɔ́ mi hú gǎn bǐ lɔ ján ó nɛ́, bɔ mi yo nywɛ́ ɖɔ nǔwiwa mǐtɔn ɖě è ylɔ́ ɖɔ hwɛndomɛ xó wɛ mǐ ó dó akpá étɔn ná mi bó ɖɔ ní azǎn kpé mǐ ná nɔ yí mɛ e nyí gbɛtɔ́, bó nyɔ́ nǔ nyi ɖe nǔ wú, mɛ e nyí gbɛtɔ́ bó kpacɛ, bó ɖe jɔ wá mɔ mǐtɔn kɔn lɛ́ɛ, mǐ ná nɔ dɔn sɛkpɔ́ yě, bó ná nɔ kan xó byɔ́ yě, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ mi ná nɔ kpɔ́n mǐ kpódó yɛ̌yi kpó. Té sín azǎn jí mǐ wá yi Cyán, bó dɔn sɛkpɔ́ mɛ ɖaxó hunnɔ ɖokpó, avinɔ nú wú avinɔ nyɔ́ gbeɖé. Atɔ́ e, mi kúdó gǎn ɖé mɛ mi ɖe. Mi kúdó lěhwenu. Mi dó miɖée gesi ná tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ. Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Hunnɔgán Acɛkpé sɔ́n Katagɔn Cyán, vodún soso zínklúnɔ. Hunnɔgán Acɛkpé, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mi ɖó kpɛ́ dó ayɛ hwe lɛ́ɛ wɛ. Mi ɖɔ mì Hunnɔgán Acɛkpé bó nyí vodún soso klúnɔ, vodún alɔkpa tɛ́ wɛ nyí vodún soso lɔ? Vodún soso lɔ, hɛ̌nnu vodún wɛ, Wěmɛ kɔta Cyán we lɛ́ɛ wɛ kpacɛ ná vodún soso lɔ. É ka wá tíin ɖo alɔ vǐ Kpodé lɛ́ɛ tɔn mɛ, vǐ Kpodé Anáxoví lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ wɛ kpacɛ ná vodún soso. Bɔ vodún soso lɔ, nɛ̌ é nɔ wa nǔ gbɔn? Vodún soso lɔ, bɛ̌ sɔ́n vodún soso jí, vodún ní vodún nɔ hwlɛ́n mɛ gán, bó ka nɔ wa ɖagbe ná ajánu kpó ayɔnu kpó, azɔn a ma ɖó ya, vǐ a ma mɔ ji ya, hwɛndo dó wɛ ma fá, a wá fí hwɛndo lɔ ná fá. Nǔ alɔkpa alɔkpa ɖě jló ba byɔ́ vodún soso wú wɛ ná ná we. Vodún susu tíin ɖe ayǐ mǐtɔn jí bó nyí vodún daɖó bɔ ní ɖɔ mɛɖé mɔ ɖe mɛɖé sí bɔ é jló e, é nɔ wá yí wá ɖó xwé gbe. Vodún mitɔn yě nɔ kán bó nɔ ɖó ayǐ ɖó fí ɖěvo a? Vodún jɔ amɔ soso ma nyí vodún ɖě è nɔ kán bó nɔ ɖó ayǐ, é ma tɛ kpé ǎ we ɖo gbɛ lɔ mɛ. Ní a kanbyɔ́ gbɔn ajǎgbé mɛ ayɔgbé mɛ, soso ma kpé ǎ we. Yě kanbyɔ́ ɖe ajǎgbé mɛ ayɔgbé mɛ, vodún mitɔn soso é ma kpé ǎ we. Vodún lɔ, azɔn alɔkpa tɛ́ lɛ́ɛ é nɔ wa? É nɔ hwlɛ́n mɛ kpó mɔ̌ xófó wɛ a? Mǐ o bɛ́ sɔ́n é nɔ hwlɛ́n mɛ jí, mɔ̌ ján wɛ mɛ e nɔ wa dǎ nú ta é ɖi mɛ e nɔ jɛ ajo jaguda nɛ̌gó tegó lɛ́ɛ abǐ mɛ e nɔ xlɔ́ alɔ mɛ dó nɔ yí kwɛ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, a hɛn xó énɛ́ afi vodún dó yí kwɛ́ dó awo tɛnmɛ lɔ wɛ sí. Abǐ è jɛ ajo dó we, yě wá gba xwé dó we, a wá fí bó ɖó avodún soso mɛ énɛ́ è gba xwé lɔ. Azǎn ma jɛ gan ma jɛ, un ɖi ɖɔ mɛ énɛ́ ná yí kɔ́ vɛ̌ dó cyɔ́n avɔ. Mǐ nɔ se bɔ mi mɛ ɖě nyí vodún lɔ klúnɔ lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ susu nɔ wá mi gɔ́n bɔ è nɔ ɖɔ mǐ ɖe hwɛgbe dó ɖe hɛ̌nnu mǐtɔn mɛ, xó lě tíin bó dɔn nɔví nɔví lɛ́ɛ sín ta zin ɖó kpɔ́ bɔ mi nɔ bló hwɛɖɔtɔ́ bó nɔ ɖɔ hwɛ gbo ná yě, bɔ gbɔ̌nú nɔ nɔ dɛ, han nɔ nɔ dɛ. Vodún lɔ wɛ byɔ́ ɖó mɔ̌ a, kabǐ mi ɔsú lɛ́ɛ kpɔ́n ɖe gbɛ lɔ nukɔn yi ɖó bó ɖɔ mi ná nɔ ɖɔ hwɛ gbo ná hɛ̌nnu susu lɛ́ɛ? Tɔ́gbó lɛ́ɛ gbɔn wɛ o bɛ́ sɔ́n, do gbɔn wɛ nǔ énɛ́ bɛ́ sɔ́n. Hwenu vodún nɛ́ jɔ wú wɛ hwɛ ɖɔ gbo amɛ é jɔ. Bɔ túta lɛ́ɛ din ɖě mǐ xwé lɔ gbe byɔ́, mǐ mɔ ɖɔ mǐ ɖo hwɛ ɖɔ gbɔ ná hɛ̌nnu, hɛ̌nnu hwɛ mǐ ɖɔ gbɔ fɛ́n túta lɛ́ɛ din tlóló. Gbɛtɔ́ susu tíin ɖe ayǐ mǐtɔn jí, bɔ vlavo yě wa nǔ xá yě kabǐ nǔɖé ján bó cí gbɔn alɔkpa ɖě ná cí gbɔn wɛ, yě mǐ nɔ se bɔ è nɔ ɖɔ mi nɔ fɔ́n bó nɔ yi ɖó vodún ɖe fí lɔ kabǐ ɖě nǔ nɔ bú gbɔn wɛ, nú yě ná mɔ do yětɔn kɛ́ɖɛ́ yě nɔ da mi bɔ mi nɔ yi bló nǔ mɔ̌. Nɛ̌ xó énɛ́ nɔ nyí gbɔn? É sɔgbe dó gan mɛ. Ní ɖɔ nǔ towe wɛ bú dó gle jí, yě fin dě dó sin wɛ a, abǐ kokló towe, gbɔ̌ towe, han towe wɛ bú, bɔ a jló vodún wá tɛ nɔ yi è nɔ da mɛ, mǐ nɔ yi dɔn mǐ nɔ yi ɖó vodún. Ní ma ka jló yě ní ɖó vodún jɛ nukɔn, mǐ nɔ yi mǐ nɔ ɖó gan hwɛ̌, bó ná dó ná mi se lú mɛ e jɛ ajo lɔ, ní é jló bɔ é ná nɔ fí, é hɛn é ná tɔ́n bó yi gbe wúsú, a ná bɛ́ nǔ ɖě é fin lɔ wá ɖó. Ní é ka tlɔ́n mɔ̌ jí bɔ yě ɖó gan mɛ lɔ ma wá, gǔ wɛ é jló mɛ lɔ ná da, mɛ lɔ ná wá vodún hɔn to ba da gǔ lɔ. Ní ma ka ján da gǔ, mǐ wá dɔn ba ɖó vodún nɛ́. Nǔ ɖě nyɛ ná ka nɔ dín wɛ è nɔ mɔ. Vodún mǐtɔn ɖě kɔn mi ɖe, vlavo mǐ nɔ se mɛ e nyí fákántɔ́ lɛ́ɛ din, é jɛ fí ɖé ná jɛ, yě nɔ jɛ fá mlá jí. Mɛ e nyí sinsɛnnɔ lɛ́ɛ jɛ gǎn ɖé mɛ ná jɛ, yě nɔ jɛ han ɖě e ná jí ká nǔ ɖě e ná bló bó ná mlá nǔ ɖě kɔn. Nɛ̌ mi nɔ mlá vodún lɔ gbɔn mɛ ná? È nɔ mlá vodún ɖɔ vodún soso gbǎgídó atínnu tɔ́ntlɔ́n tɔn zɛ̌n akpɔ vɔvɔ nɔ ɖɔ ɖɛ vodún cɛcɛ dó é mɛ hěté wěwú hěté bɔ xɔ nɔ gbɛ́ xɔ. Mǔ dɔn vodún yawlí ca adɔgblɛgblɛ é hu asú kplán asi. É hu asú bó kplán asi. É hu asú bó kplán asi. Nɛ̌ mi ɖe vodún lɔ mlá bó ɖe xó ɖɔ bó ɖe nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖɔ bó ɖe nǔnyínɔ nukɔntɔn lɛ́ɛ ylɔ́ zaanɖé din yɛ, mɔ ɖɔ é hu nǔ, é hu nǔ ján ɖɔ mi ɖe. Alɔkpa tɛ́ mɛ nɔ wa ɖagbe lɔ gbɔn? Ɖagbe wa vodún soso tɔn, é ma tɛ nǔɖé glɔ́. É vɛ́ mi bɔ mɛ e ɖe kpa din lɛ́ɛ yǒ tlɔ́n fí e gbó mi wá. Mǐ mɔ ɖɔ yě dó azǎn vodún lɔ din. Ɖagbe kɛ́ nyí akpa nɛ́. Vǐ yi bac, yě ɖe akpa yětɔn tlóló tɔn yi bac bó dín. Vodún soso lɛ́ɛ dó akpa ná bɔ vǐ lɔ dín. Mɔ̌ ján wɛ gbɛtɔ́ sɔ́ wá fí din tlóló, bó sɔ́ wá ɖe kpa wunmɛ ɖěvo mɔ̌. Mǐ ma wa nǔɖé bɔ é ma nyí ɖɔ kpa mɛ lɔ ɖe fí din. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó, mi ɖi ké ní mǐ ní yi ajɔ̌gbasá kléwún hwɛ̌. ní ɖu xwe 10 lɔ, a ní mɔ tɛn dó yí xwe 10 ɖó xwe towe jí ɖó gɔ́mɔ. Xwe wá yi kó bɛ́ dúkla ce sɔ́ yi. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ lɛ́ kɔ zɔn ajɔ̌gbasá, mi ka ko nyɔ́ ɖɔ mɛɖaxó hunnɔgán ɖě ɖe vodún Soso jí wɛ wɛ nyí mɛ ɖě sín jǒnɔ mǐ yí ɖe nǔwiwa mǐtɔn ɖě nyí hwɛndo mɛ xó jí ɖe té sín azǎn jí. Mǐ kpó kpó jɛ́n gbɛ kpó ɖe agba lɔ sá fí. Mɛɖaxó, mi ɖɔ zaan ɖé din ɖɔ ní ɖɔ é gbɔn ɖě ná gbɔn wɛ, è nɔ ylɔ́ mì bɔ mì nɔ yi hwɛndo lɛ́ɛ mɛ bó nɔ yi dó agǔ, kabǐ mì nɔ yi ɖó vodún. Ní ɖɔ nǔɖé sɔ́ cí gbɔn ɖě, mi ka nɔ wá se bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ní ɖɔ zǐnsú kpó sagbo kpó kpé xó, bɔ xó lɔ yiyi gbɔn alɔkpa ɖě mɛ é ná yi gbɔn ɛ, bɔ mɛ ɖé gbɔn gǒdó kléwún ɖé bó wá mɔ cɛ́ngi bí é nɔ nukɔntɔn ɖé, è nɔ bé è sɔ́ nɔ lílɛ́ xó lɔ bɔ kléwún fínɛ́, nɛ̌ é nɔ yi gbɔn fínɛ́? É sɔgbe dó gango. É nɔ jɔ gbɔn fí he kpo lɛ́ɛ. Mɛ̌ é ma nɔ jɔ Soso hɔnto? Yě mɔ nɔ ɖu ahizi fí. Yě mɔ nɔ ɖu ahizi. A ɖu ahizi, Jezu mɛ ɖu ahizi, hunnɔ a wɛ a, hunví a, hundeva wɛ a. A yí afɔ towe kpó ta towe kpó dó bɛ́ bǐ. Yě mɔ nɔ ɖu ahizi. É ma tíin ba ɖɔ vodún Soso hɔnto è nɔ ɖu ahizi. Be ní ɖɔ ɖikpó nɔ eví kpó mǐ kpé nǔ din bɔ xó lɔ cí gbɔn ɖě ná cí gbɔn bɔ un gbɔn gǒdó bɔ kwɛ́ mǐtɔn mlínyɔ́ nɛ́, un blá kankun bó gbɔn zan mɛ bó wá. Bé hwɛ ma kpá mi kɛ. Un nɔ ɖɔ ayǐ ɖɔ é blá mi ɖo adɔkpo mɛ. Gbɔ̌sá ɖu kpɛ wɛ kpɔ́n te ɖu gbɔ̌sá blěbǔ. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi mɔ ɖě mɛɖaxó lɔ é ɖe jɛ̌mɛgba nǔ ɖokpó ɖokpó ná mǐ gbɔn lɛ́ɛ. Nǔwiwa mǐtɔn élɔ́ jí mi nywɛ́ ɖɔ anɔ e dosínɔ é nɔ wá kɛ nu dó agbají ná fá xó wú, bó nɔ ná kplɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě asú kpó asi kpó yě ná nɔ gbɔn ɖe hwɛndo lɛ́ɛ mɛ, bɔ ɖyɔɖyɔ ná tíin. Kplɔ́n ná mɛ dosínɔ tɔn ɖe té sín azǎn jí nyɔ̌nu ɖě ɖe asúxwé có gán có bó nɔ ɖó nukún, bó nɔ nǔɖévo lɛ́ɛ jló, bó nɔ dě jí, bó nɔ mɔ agɔnjija lɛ́ɛ wú wɛ é ná kɛ nu dó ná mi. Mɛkpɔ́ntɔ́ gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Royal TV tɔn lɛ́ɛ, kpataki mi mɛ ɖě yí wǎn ná nǔwiwa hwɛndo mɛ xó tɔn, káká wá yi jɛ agbají ná fá jí bɔ mi nɔ kpɔ́n hwebǐ hwenu ɖe jí mɔ gbe lɛ́ɛ bǐ vendredi, ɖiɛ ɖɔ mi ní kú dó gǎn ɖé ɖe xixo. Mǐ ko ɖɔ wá mi azǎn ɖiɛ ɖíe ɖɔ bé té din mǐ ná ɖɔ xó dó nǔjíjló nyɔ̌nusi tɔn wú. Ní ɖɔ è ɖɔ nǔjíjló nyɔ̌nusi tɔn a, a ná mɔ ɖɔ xó ɖé bó kló kɔ titewungbe, ɖó yě ɖɔ hwɛndo mɛ ná fá wú xó e ɖɔ. Bɔ nyɔ̌nusi ka wá ɖe nǔjló bó wá yi ɖe nǔjló tlán, mi mɔ ɖɔ é hɛn ná hɛn nǔɖé wá a? Ma ná dó wá hɛn nǔɖé wá lɔ wɛ zɔ́n bɔ Royal TV sín mɛ lɛ́ɛ, yě ɖɔ dandan mɛ yě ɖó ná xo kan, bɔ hwɛndo lɛ́ɛ sá é ná fá, bé agba lɛ́ɛ jí é ɖó ná fá, ní agba jí ɖó ná fá a? Ná ɖɔ wá mi ɖɔ bé mi ní tɛ́ tó ayǐ, bó wá se nǔjíjló sín xó nylákan ɖě d'é mɛ, wunmɛ ɖě jí è ka sɔ bló gbɔn, bɔ é ná nyɔ́ bɔ agba mɛtɔn jí ná mɔ tɛn bó fá, ɖi ɔ́ ná byɔ́ mi ɖɔ bé mi ní ɖótó nǔwiwa énɛ́ ɖe té. Ná ɖɔ wá mi kpowun ɖɔ ní ɖɔ mǐ ɖɔ nǔjíjló xó, ní ɖɔ yě wá yi byɔ́ hwɛndo lɛ́ɛ mɛ. Nǔ kpataki ɖě ɖe hwɛndo lɛ́ɛ hɛn gba té din, é wá nyí nukúnhunhun nyɔ̌nusi tɔn tlán. Nǔjíjló nyɔ̌nusi tɔn tlán kɔ. Wunmɛ tɛ́ jí è ka ɖe nǔ lɔ jló gbɔn avɛ́ dó? Fí ɖě è ma kpé te ɖe yě nɔ ɖɔ ɖɔ bé mì a zé nǔ ɖó fí lɔ, é bló ɖɔ è ɖe jǎn zé dó afɔ, bó wá su nɛ́ nyí éɖée nɛ́. Nɛ̌ è ka nɔ zé jǎn lɔ ɖó afɔ ɖó? Hǎdídó glángblán. É ko ɖe nǔjíjló nyɔ̌nusi tɔn mɛ byɔ́, ɖó hǎdídó lɔ wɛ ɖe nǔkplɔ́nmɛ. Hǎ lɔ wɛ bló lě, bɔ mɛ ɔ́ su mɔ bó ɖɔ mì ɖó ná bló dandan. Étɛ́ bló hǎ lɛ́ɛ ka ɖe té din bɔ é ɖe jǐjló mɛ? Yě mɔ ɖɔ gbɛ̌ émítɔn nyɔ̌nusi ɖiɛ, ɖě kpó mì kpó nyí xɔ́ntɔn bó nɔ ɖɔ xó wú wɛ é nɔ gbá avɔ ɖaxó kwɛ́ ɖaxó ɖaxó nu lɛ́ɛ, é nɔ dó kɔ nú kwɛ́ ɖaxó ɖaxó nu lɛ́ɛ. Bɔ wú asú ɔ́ ma ka ko kpé wú bó ná ɛ, é ma ka ba sísɔ́sísɔ́ fí ɖé mɛ ɖiɛ ɖe kwɛ́ étɔn ba sɔ́ ɛ, é ma ba ná nyɔ́ ɛ. Wú ɔ́ su é ná jɛ nǔjíjló jí. Nǔjíjló énɛ́ lɔ wɛ nɔ dɔn mɛ bɔ è nɔ wá yi ɖe aga lɛ́ɛ. Nǔjíjló ɖokpó énɛ́ lɔ wɛ dɔn nyɔ̌nusi, bɔ é ɖe tólívɛ́ bó gbɛ́ asú. Nǔjíjló énɛ́ lɔ wú jɛ́n zɔ́n bɔ nyɔ̌nusi hɛn é ná yi jɛ ajo, ɖó hweɖěnu a ma kpé nǔ lɔ wú bó ɖe ná bló, a hɛn a tɔ́n mɛ ɖěvo nú gbé. Nǔjíjló énɛ́ lɔ wú wɛ zɔ́n bɔ gbɛ̌ mɛtɔn xɔ kɛkɛ́, yě ma ɖó xúhlɔ́n étɔn, bɔ è ɖe hǔnhún ná asú mɛtɔn káká bó tolí kɛkɛ́ ɖě è ná xɔ lɔ wútu bó yi gbɛ́ asú. Kabǐ è tolí xwé ɖě mɛ ɖiɛ é ɖó bɔ mɛ ɔ́ su ma ɖó lɔ wútu bó yi gbɛ́ asú, kabǐ è yi dó afɔ gbě. Nǔjíjló zɔ́n bɔ nyɔ̌nusi nɔ nu ahan yi aká mɛ. Ɖó é ɖe mi mɔ ɖɔ ɖɔ bé ɖě mì ɖe té din lɔ, mì ma sɔ́ nyí gbɛtɔ́ sɔ ɔ́ tɔn, mì ɖó ná ɖyɔ́. Ɖiɖyɔ́ énɛ́ lɔ mɛ wɛ nyɔ̌nusi é jɛ agɔ̌ jí, é nu ahan ɖó ɖě é jló é ɖó, é ɖe kpakpa sɔ. Tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, fí ɖě nǔjíjló glángblán nyɔ̌nusi tɔn dɔn mɛ yi, é ma hwi. Ní a ka ɖe nǔjíjló wunmɛ énɛ́ jló, a ná wá gbɛ́ asú, a ná wá jó vǐ towe lɛ́ɛ dó, a ka ná wá jɛ nyǐ nylankan. A nǎ kɔnmǎsi nylankan nyi hɛ̌nnu towe wú, yě ka ná ɖɔ asú ɖě a da lɔ ɖɔ we, fítɛ́ wú ɔ́ ka yi ba énɛ́ sɔn? Ní ɖɔ é ma nyí mɔ̌ ǎ, ɖi kpó hwi kpó kɛ́ɖɛ́, ná ɖɔ wɛ ɖɔ hwi ní ɖótó. Ɖěe è ɖe wú wɛ nɔ nyɔ́ ǎ mɛ. Asú ɖě è da wú wɛ nɔ nyɔ́ ǎ mɛ. Ɖě hwi kpó asú we kpó ɖe wú a kpɔ́n. Nǔɖé wú é sɔ kpé bó bló wá we, ní a ɖɔ n'i bɔ é kpé wú ɖó gǎn étɔn mɛ, é ná bló wá we. Ní ma ka vɔ́ kpé wú ján wɛ, mi hɛn mi ná to ɖe miɖée lɛ́ɛ cɛ́ncɛ́n. Amɔ̌ lóo, yě hɛn é ná jló nǔ, amɔ̌ nyɔ̌nusi ɔ́ sú ní wa nǔɖé. Ní ma ɖɔ mì a ɖó nukún súnnusi kɛ́ɖɛ́, ní a ɖe nukún ná ɖó asú kɛ́ɖɛ́, nǔwiwa towe ná wá gbɔ hwenu, é ka ɖe hwenu gbɔ, hwe énɛ́ nu wá wá jɛ nǔjíjló gbé, nǔjíjló lɔ hwi ɔ́ sú a ka mɔ fí ɖě ná dɔn we yi din ma, nɔví. Ná ɖɔ a ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Ní ɖɔ mi yí wǎn ná nǔwiwa hwɛndomɛxó Royal TV tɔn, kpatáki akpáxwé ɖě è ylɔ́ ɖɔ Agbajínáfá, ní mi yí wǎn ná bó nɔ ɖótó bó nɔ kpɔ́n ján wɛ, ná ɖɔ a mi ɖɔ mi ní fɔ́n bó ɖe kangbɛ d'é nu. Kpatáki AFAEG sín mɛ lɛ́ɛ, yě mɔ nɔ gɔn ma kpɔ́n nǔwiwa énɛ́, nǔwiwa yɛ̌yinɔ ɖagbe ɖagbe lěhunkɔ. Bé a nɔ sɔ́ mɔ ɖe fí ɖé a? Nǔjíjló xó nɛ́ mǐ ɖɔ nɛ́ ma. Ní ɖɔ é jɛ azǎn 8 gbe ɖe vendredi lě pɛ́ɛ́ ɖi ɖě a ɖe mi mɔ ɖó din ɖé jí mɔ gbe ka yi. Mǐ ná gbɛ́ ɖɔ xó ɖó afɔ ɖě nyɔ̌nusi ɖe bó yi asúxwé bó ma sa xwé xwe. Mǐ ná gbɛ́ ɖɔ xó d'é jí. Té tɔn ma ɖe mɔ̌ ǎ wú ma, mǐ ní zé bó zé slɔ́ ɖó fínɛ́. Ní ɖɔ é jɛ azǎn ɖě gbe ɖi ɖě mǐ ɖɔ gbɔn, má vɔ kpé amɛ ɔ́ lɛ́ɛ ní bó nɔ mɔ̌. Hunnɔgán Acɛkpé, anɔ e dó sí nɔ wún nɛ́ ná kplɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ mi ɔ́ sú mi nɔ xwíí bó zé nukún mitɔn bó kpɔ́n kplɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ ná. Nǔɖé anɔ élɔ́ ɖɔ din, mi lɛ́ɛ ka nyí mɛxó, bɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ nɔ wá, bɔ mi nɔ gbo hwɛ ɖe fí. Étɛ́ mi mɔ dó xó tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě anɔ e dó sí nɔ é ɖɔ din lɛ́ɛ wú? Anɔ e dó sí nɔ sín xó ma nyí xó tíntán bɔ mǐ sise. É ma ka zɔ́n awetɔ́, é ma nyí atɔntɔ́. Mǐ ko ɖótó radio káká dó wá jɛ télé. Bɔ nǔ ɖě dósínɔ nɔ ɖɔ, é nɔ sɔgbe dó nǔ ɖě nɔ jɔ susu hɔntogo. Ɖě vodún susu nɔ gbɛ́ ná nyɔ̌nu ɖé nukún ná ta asú ba yɔ xwé gbɔn. Ɖě nyɔ̌nu asúxwési ná nɔ kpó asú tɔn kpó. Ɖě dósínɔ ɖɔ gbɔn nɛ́, nǔ ɖě hunnɔgán Acɛkpé nɔ yí wǎn ná, nǔ e nɔ jló ɖe hɔn tɔn to kplɔ́n ɖě wɔsú nɔ ná mɛ nukɔntɔn wɛ dósínɔ ná. Nyɔ̌nu énɛ́, nǔ mǐ ná ɖɔ dó e kpó kplɔ́n ɖě e nɔ ná dó to jí kpó. Bɔ ní nyɔ̌nu ɖé nyí tónúsetɔ́, é ɖó ná se nǔ e dósínɔ ɖɔ bó ná yí wa, bó ná yí nǔ énɛ́ wa, é ná nyí mɛɖé bó nɔ asúxwé afɔ́nnu bɔ zǎn kú dó. Nǔ mǐ ná ɖɔ dósínɔ kpó xó ɖě e nɔ ɖɔ kpó. Anɔ e dósínɔ, é ná cɛ ná mi, ní mi ɖe wiwa, bó ɖe wiwa tlélé tɔn gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná fɔ́n, bó ɖe mi mɔ bó ɖe kúnnu ɖé ná. Hunnɔgán Acɛkpé, mi ɖɔ xó zaan ɖé din bɔ mi ɖɔ hɔn mǐtɔn to fí, yě mɔ nɔ ɖu abuku, yě mɔ nɔ lílɛ́ ɖě dó, yě mɔ nɔ zé wěwé bó nɔ ɖɔ vɛvɛ ná. Mɛ susu ka tíin bó nyí jɔwámɔ klúnɔ té, bó nyí vodúnnɔ, bó nyí hunnɔ ɖe té sín azǎn jí, bɔ énɛ́ lɔ wú wɛ yě nɔ bló ɖe gbɛ yětɔn mɛ. Xó tɛ́ mi ɖó bá ɖɔ sɛ́ dó yě? Mi ná nɔ kpɔ́n hunnɔ ɖě nyí wǎn ahizi, é ka nyí jɔwámɔ, é ka nyí atín jɔ hɔn atún. Bɔ nyí wǎn ahizi, mi ná nɔ kpɔ́n xwé tɔn ɖají dó wlán. Zaan kpɛɖé kpowun xwé lɔ é nɔ dó zǐnflú. Zaan ɖé kpɛɖé kpo dǎ ná nɔ dɔ xwé énɛ́ jí. Tɔn yě ní tɛ́nkpɔ́n bó nyɔ́ ɖɔ vodún hun tomɛ ahizi mlɔ nɔ ɛ mɛ. Ní gbɛ́ vodún e ɖɔ lé nú e nyí vodún nǔ yɛsín mɛ ɖě kpékpé bɔ ahizi d'é mɛ, é mɔ nɔ yi nukɔn. Mɛ̌ ní ahizi ma d'é mɛ, axi nɔ jɛ ɖi Dantɔkpá ɖɔhun. Bé ahizi lɔ wɛ yě ɖe ɖó lǎ kpowun, bɔ axi jɛ ɖe vodún hɔnto. A ɖe ahizi ɖó lǎ kpowun, axi jɛ vodún hɔnto. Hunnɔgán Acɛkpé, mi ɖɔ axi ná nɔ jɛ ɖe vodún lɔ hɔnto. Mi ɔ́ din mǐ ná zé nukún mǐtɔn bó ná kpɔ́n ɖě axi nɔ jɛ ɖe vodún lɔ hɔnto, kpódó ɖě mi nɔ wa hun nú gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó. Bɔ azɔn ɖě hun mɛ kanmɛ lɛ́ɛ acán bǐ dó xu mɛ. Bɔ dǎ nɔ lá, ofó nɔ lá, azɔn nɔ lá, hwɛ nɔ lá. Mía ná gbɔ̌ nɔ ɖokpó, kokló asú ɖokpó, asi ɖokpó, ami, ahan, linfín, atá kpó afi kpó. Kwɛ́ caki 10. Tɔ́ ɖɔ mì adi akpa lɔ. Bɔ akpa mì yi. Tɔ́ mǐtɔn ní hwɛndo mɛ. Nɔxwé sín hwɛndo mɛ, asúxwé sín hwɛndo mɛ, akpan mi fí énɛ́ lɛ́ɛ. Nǔɖɔmɛtɔ́, azɔnɖɔmɛtɔ́ ɖě te kpɔ́n mì ɖo xwé énɛ́ lɛ́ɛ gbe, ahwanvú ní zé mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖu. Sagbɛja sɔ́ yě ɖu. Hunnɔgán Acɛkpé, mǐ mɔ zaan ɖé din bɔ hun gbɛtɔ́ ɖe kpɔ́, bɔ yě ka ɖe kanlin hu bó ɖe nǔ, kanlin nɛ́ mi ɔ́ sú wɛ nɔ xɔ a kabí nɛ̌ nɔ nyí gbɔn? Mɛ e vodún wa ɖagbe ná, é ɖó ná dó kpɛ́ tɔn ná vodún. Vodún klúnɔ ɖě wɔ́sú nɔ xɔ kanlin bó wa vodún, bé é ma ɖagbe ɖé wa. Vodún ma ɖagbe ɖé wa. Ayɔnu lɛ́ɛ ɖɔ ó kú ɖíe ká tó. É kpo kpɛɖé ní kpé. Mǐ xɔ kanlin, yě xɔ kanlin bó hu ma bɔ é gbɔ́ kpo te. Ní a kpɔ́n dɔ̌n a mɔ kanlin gbɛ́ kpo te bɔ é ja hu gbé. Donc susu wɔ ma gɔn hun gbeɖé, ça veut dire é nɔ wa ɖagbe. É nɔ wa ɖagbe. É nɔ wa ɖagbe. É nɔ wa ɖagbe bɔ un gbɔ adɔ bɔ ɖɔ susu nɔ wa ɖagbe. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Mǐ dó agǒ bó ɖɔ cɛ́túlá cɛ́klɛ́ bɔ mǐ ná yi afágbá jí, bɔ bokɔ́nɔ mǐtɔn tɛgbɛ tɔn ɖě kpódó mǐ kpó nɔ nɔ nǔwiwa éyɔ́ kɔn wɛ, è nǎ kɛ nu bó ná tín nǔ mɛ ná mǐ dó fádu ɖě è ylɔ́ ɖɔ Yɛkúmɛ jí wú. Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, mi kúdó fínfɔ́n, mi kúdó gǎn ɖé mɛ mǐ ɖe. Nǔwiwa afágbá jí sín nǔwiwa kɔn wɛ mǐ ɖe ɖo gǎn ɖé mɛ mǐ ɖe din ɔ́. Un ɖɔ nǔ dó journaliste ɖagbe Léonard Sɔgba Kúcɛ́. Ɖiɖé mǐ ko ɖɔ ɖó ná mi, nɛ́ mǐ ma ná hɛn mǐɖée lɛ́ɛ dɛn ǎ. Mǐ ná ɖɔ xó dó du ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Yɛkúmɛjí jí ɖe égbé. Yɛkúmɛjí ɔ́, du tɛ́ ka wɛ? Nɛ̌ é ka ɖɔ? É ɖɔ kpakicamlɔ hu tɔló. É ɖɔ gǒ atín wú ma wǔ atín, gǒ kan wú ma wǔ kan yě jí. É ɖɔ zan kó adodonɔ jí wǒ xlí bó ɖe kpago Yɛkúmɛjí. Ní a yi zunmɛ bɔ Yɛkúmɛjí tɔ́n ná we, étɛ́ lɛ́ɛ wɛ a nǎ bló? A nǎ nyí mɛɖé ní a yi zunmɛ tlóló bɔ Yɛkúmɛjí tɔ́n ná we, a ma ná zɔn zan káká ná azǎn 41. Yɛkúmɛjí, mɛɖé Yɛkúmɛjí dá, bɔ é yi zunmɛ bɔ é fó e bɔ é tɛ lě ɔ́, é ma ná sɔ́ cyɔ́si. Asú cyɔ́si é ma ɖó ná sɔ́. Yɛkúmɛjínɔ, é ma nyí mɛɖé bó ná byɔ́ yɔxɔ mɛ bó ná xo ɖɛ. Yɛkúmɛjínɔ, é ma jɛ yi cyɔ́ xomɛ. Fí ɖé è ɖe cyɔ́ ɖiɖe lě ɔ́, Yɛkúmɛjí ma jɛ yi cyɔ́ xomɛ. Yɛkúmɛjínɔ ka nyí mɛɖé bɔ nɛ́ é ɖó é ɖe fí ɖé káká bɔ zǎn kú, káká bó yi jɛ asiku ɖě mɛ kpɔ́n mǐ ɖe nɛ́ lɛ́ɛ, é hɛn é ná dɔ́ fí lɔ. Yɛkúmɛjínɔ ma nyí mɛɖé bó ná nɔ zɔn zǎn káká ɖé. Zǎnjlɛ́, Yɛkúmɛjínɔ ma nyí mɛɖé bó ná wa. Mɛɖé Yɛkúmɛjí ka dá, é ma ná ɖu kokló wiwi, gbɔ̌ wiwi, tɔló é ma ná ɖu. Hweví ɖě mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ azɛgbí énɛ́, Yɛkúmɛjínɔ é ma ɖó ná ɖu azɛgbí. Asɔn, túnví, Yɛkúmɛjínɔ é ma ɖó ná ɖu nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Yɛkúmɛjínɔ é ma ná ɖu hanlan ɖuɖu, é ná nɔ la ná kpɛɖé. Ɖó é ɖɔ zǎn kú adodonɔ jí wǔ, é ɖɔ xlí bó ɖe kpago Yɛkúmɛjínɔ. Nɛ́ a nyí Yɛkúmɛjínɔ bó ɖó asi ɖi xɔ mɛ, asi dó we nɔ wlí bo nɛ́ káká jɛ niveau ɖě kpɔ́n a ɖe énɛ́ lɛ́ɛ. Yɛkúmɛjínɔ sín asi, é ná nɔ dó nǔɖé lɛ́ɛ te, wǎ ján wá mǐ gɔ́n, é ma nyí nǔ nyanya ma. Nɛ́ ɖɔ a ka sá avɔ̌, Yɛkúmɛjínɔ ɖagbe d'é jí, akwɛ́ d'é jí, jɛ̌ d'é jí, gan d'é jí, dɔkun mavɔ ɖé gbɛmɛ fí lɛ́ɛ bǐ sésé, é ɖe Yɛkúmɛjínɔ sín du jí. Nɛ́ a ka yi zun, abǐ a yi tɛ, a yi kanfá, bɔ Yɛkúmɛjí tɔ́n ná we, étɛ́ lɛ́ɛ a nǎ bló? A nǎ tɛ́nkpɔ́n, yě ná gba yɛgo ná we. Yɛkúmɛjínɔ, nɛ́ a yi káká bɔ yɛde jɛ bǐblá we jí, a nǎ nywɛ́ ɖɔ fí ɖé mì jɛ yi ɔ́, abǐ asiku ɖě mɛ jɛ mì ɖe ɔ́, lɛ̌gbá mì dɔn é ɖe nǔɖuɖu byɔ́, bɔ a nǎ yá wǔ bó ná nǔɖuɖu lɛ̌gbá dó we, a nǎ yá wǔ bó se fá dó we dɔn. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ, é ma nyí bǐ sésé wɛ mǐ zɔ́ ɖɔ ami ɖe kan ɔ́ jí fí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kléwún ɖɔ ké Yɛkúmɛjínɔ ɔ́, é ma ɖó ná dó avɔ wiwi. Nǔ wiwi ma ɖó ná nɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Yɛkúmɛjínɔ ɖe ayǐ amlɔ́, é ná tɛ́nkpɔ́n, bɔ avɔ wéwé wɛ é ná nɔ dó. Ná kléwún mɛ mǐ ní zé ɖó égbé dɔn ɖó fínɛ́ hwɛ̌, bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ ɖě ba bó ná zɔ́ se nǔ nyɔ́ ɛ dó do Yɛkúmɛjí dɔn jí, yě hɛn yě ná ylɔ́ mǐ ɖe numéro 96 54 39 45 jí, abǐ yě ná kan nǔ hlan mǐ ɖe numéro 61 66 93 43 jí. Royal TV Bénin sín xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, mi mɛ ɖě yí wǎn ná nǔwiwa Royal TV tɔn bó nɔ ɖótó lɛ́ɛ, gbeján mǐ ná dó mi ɖɔ falɔ̌nmina ná nɔ ahwan mitɔn mɛ, falɔ̌nmina ná dó ná mi, jedú ná nɔ gǒdó mitɔn, fífá ná nyí mitɔn. Mɛ ɖě lɛ́n ɖɔ xwe ɖě mɛ mǐ ɖe ɔ́, ɖɔ mí wa nǔ káká bɔ xwe lɔ é ma zɔ ɖó ta, mí ma zɔ bló nǔɖé xwe ɔ́ mɛ lɛ́ ló wɛ. Ɖě mi émission ɔ́ kpɔ́n ní a ɖe kpínkpɔ́n bɔ è zɔ́n gan ɖé mɛ mǐ ɖe din tló din, hwɛ̌ kpó xwe lɔ ná fó, sun ɖokpó adaɖé ɖě nukɔn ná mi hwɛ̌ kpó é ná fó. É jló falɔ̌nmina, é jló dǐsá bó kɔ gɔngɔn mɛ bó kɔ lɛ́ɛ. Nǔ ɖé a lɛn bó ná wa xwe lɔ mɛ lɛ́ɛ, a ná wa hwɛ̌ kpó xwe lɔ ná fó. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖ'ayǐtɔ́ xwé lɔ tɔn, Royal TV sín ɖ'ayǐtɔ́ PDG lɔ, Gérard Akɔtɛnyɔ́. Mɛ ɖě nɔ wa azɔ̌ xwé lɔ gbe lɛ́ɛ bǐ sésé. Lɔ̌nmina jedú é ná dó ná mɛ bǐ sésé. Mǐ ka ɖɔ nǔ dó bokɔ́nɔ ɖě ayǐ lɔ jí lɛ́ɛ bǐ, axɔ́lú azaɖotanɔ ɖě ayǐ lɔ jí lɛ́ɛ bǐ ɖɔ Mawu mavɔ mavɔ é ná nɔ kpɔ́ kpódó mi kpó. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ é yi zaanɖé bó zɔ yi hweɖěvonu. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, hwɛndo mɛxó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě hwɛndo mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ nǔ jɛ acɔ́ wɛ, nǔ ɖě mɛxó lɛ́ɛ zé bó hɛn gbɛ lɔ ná lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Ɖě mǐ tlɔ́n fágbá jí wɛ, mi ko nyɔ́ ɛ ɖɔ hunnɔgán Acɛkpé kpódó mǐ kpó wɛ ɖe nǔwiwa éyɔ́ kɔn. Hunnɔgán Acɛkpé, mi ɖe ɖiɖɔ bó ɖɔ vodún lɔ é má nyí vodún ɖě è nɔ kán ɖ'ayǐ ɖɔ ɖokpó géé ɖě tíin ɖe Benɛ́ tomɛ lɔ wú kɔn ɖíe mǐ ɖe fí e. Akɔta tɛ́ lɛ́ɛ tɔn wɛ vodún lɔ? Wěmɛ kɔta cyánwe lɛ́ɛ tɔn wɛ vodún lɔ. Mɛ akɔta ɖě tɔn vodún lɔ gán wɛ nyí anáxɔví lɛ́ɛ. Yě lɛ́ɛ wɛ kpacɛ ná soso. Mɛ ɖě ka nyí gbɛtɔ́ bó ma nyí wěmɛ akɔta cyánwe lɛ́ɛ sín vǐ, bó ka se nǔwiwa ɔ́ bó kpɔ́n mi ganjí din, bó ka ba bó ná wá mi gɔ́n, nɛ̌ mɔ̌ è nɔ mɔ mi gbɔn? Numéro ce tíntán ba é 97 12 54 15. Awetɔ́ ba é 96 82 25 99. Atɔntɔ́ ba é 95 16 26 95. É ná cɛ ná mi atɔ́ e bɔ ní ɖɔ Benɛ́ to mǐtɔn é ɖe jijɔ wɛ zɔ́n bɔ toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ, mǐ mɔ yě ɖe jijɔ mɛ bó ka mɔ mi ɔ́ sú ɖe vodún lɔ xɔ́n to bɔ mi ɖe jijɔ mɛ. Ní mǐ byɔ́ ɖɛ sín akpáxwé bɔ mi ná xo ɖɛ ná Benɛ́ to lɔ bǐ, gǎn kpódó ahwan kpó, toví súnnu kpó toví nyɔ̌nu kpó, ɖɛ tɛ́ mɔ̌ mi ná dó? Wǎ jí mǐ ná nɔ afɔ́nnu bɔ zǎn kú dó. Ɖó mi lɛ́ɛ wɛ ɖɔ mɔ̌ wɛ kpódó nyí mɔ̌. Yě ná mɔ mǐ sɛ́ dó gbɛ lɔ mɛ din, mi mɛ e wá fí lɛ́ɛ wɛ. Azɔ̌watɔ́ ɖé fí lɛ́ɛ wɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi bó ɖɔ nǔ dó gǎn mitɔn dó wlán. Ɖɔ afɔkpa ná xo nɛ́ afɔ́nnu bɔ zǎn kú dó. Ta étɔn ná hɛn agun ɖě kplé dó fínɛ́ lɛ́ɛ káká yi gbɛ ma ɖó kpo ɖó do. Benɛ́ to lɔ ahwan ma fɔ́n d'é jí. Tú ma ɖɔ nu. Hǐ ma yi ga kpo ma ga yi. Fífá wɛ ná jɛ te ná ajǎnukpa yɔnkpó ɖé Benɛ́ sín ayǐgba jí. Mɛ e sɔ́ nɔ wá vodún sozo hɔn to lɛ́ɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ e nɔ tɔ́n sɔ́n Agahɔn mɛ bó nɔ wá lɛ́ɛ, mɛ e nɔ tɔ́n Abidjan, mɛ e nɔ Côte d'Ivoire, mɛ e nɔ tɔ́n Ghana, fí ɖé kpékpé ɖě nɔ tɔ́n Awɔnlin gbéjí, bó nɔ wá sozo hɔn to lɛ́ɛ. Ɖɔ nǔ ɖě e wá fí wá byɔ́ ɖagbe yě ná mɔ, ɖe hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ, azɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ mɛ, xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe, vǐ anɔ ɖagbe, asi anɔ ɖagbe, ajǎ nǔɖéví, hunví hundeva ɖě kpó hunnɔgán Acɛkpé kpó nɔ wa azɔ̌ lɛ́ɛ, ɖě wá fí kpó ɖě ma wá kpó, xwé ná fá bɔ gle ná fá, bɔ tɛgbɛ tín wɛ ná nyí afɔ́nnu bɔ zǎn kú dó. Atín dodó mǐ nyí bó nɔ fí afɔ́nnu bɔ zǎn kú dó. Mɛɖaxó Acɛkpé, mǐ wá vivɔnu nǔwiwa mǐtɔn tɔn, xó tɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ ná mɛ e kpínkpɔ́n mi lɛ́ɛ? Mǐ ná ɖɔ nǔ dó mɛ e kpínkpɔ́n mi lɛ́ɛ ɖɔ yě ní kú dó wǎnyíná. Ɖó wǎnyíná wɛ nɔ te télé nukɔn bó kpɔ́n mɛ. Bó ɖɔ yě ma kpɔ́n é bɔ é ná nyí tíntán, é ma sɔ́ nyí gǔdo tɔn. Yě ná fɔ́n bó nɔ kpɔ́n xɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ tɛgbɛ, kpó ayǐsíke kpó. Nǔkíko kpó yě ná kpɔ́n dó afɔ́nnu bɔ zǎn kú dó, bɔ to ná se gbe yětɔn, xɔsá yětɔn lɛ́ɛ ná fá. Kó avɔ yětɔn lɛ́ɛ ma dɔ gbé. Kó avɔ mɛɖé tɔn ma jɛ agbě dɔ gbé. Hwɛndomɛxó sín nǔwiwa ɖe té sín azǎn jí mǐ wá vivɔnu, mǐ ka ná byɔ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ Royal TV gbǎví nukpɛ́nnɔ ɖě dɔn sɛkpɔ́ mi hú gǎn bǐ lɔ ján ó nɛ́, bɔ hweɖékpékpé nǔɖé mi ɖó jlǒ bó ba bó ná wá nǔwiwa mǐtɔn ɖě è ylɔ́ ɖɔ hwɛndomɛxó jí, hwi mɛ e nyí amanúwatɔ́, hwi mɛ e nyí hwɛndomɛ sín nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ sín aklúnɔ wɛ, tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ mǐ ɖe alǒkan 97 65 78 18, kabǐ alǒkan 61 12 62 66. Royal TV, gbǎví nukpɛ́nnɔ ɖě dɔn sɛkpɔ́ mi hú gǎn bǐ lɔ ján ó nɛ́. Mɛɖaxó hunnɔgán, é ná cɛ ná mi. Mǐ ní ɖɔ é yi hweɖěvonu. É yi zaan.